Don marli atum, pini puthot nanglitum pen kachetong thurong lake kopai keme lo mate ning ching. Lasi non ba nelitum film ka-shooting-ji pu jo, ladak asap o short movie ason lo. Alangli lake Lunsepo, alangli Baburam Teron. La kalang lo, kardom. Lapen lapu alangli lake director lo, don marli atum. Director. Lapen lapu abangke cameraman. Cameraman lo, la abangke langsun lo jo, lapu Langhanjar kedam arut mate atovar arai amat lo. Lake Langhanjar kedam atovar lo, lapen lapu nathu abangke Umlafer kedam atovar lo. Lasi don marli atum, non film ke-shoot po pulo nelitum, lasi nanglitum sitame nanglangdun bom kechen kejut an a-film abang kosonji ma. Do machale, machale, machale. Kan bom lo non alangli sitame. Jo kan thekvik an alangli lo, actor lo, main actor lo, la lo. Chitut parlin parlo lo. Chitut, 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 chitut lam, chitut lam. Jo alangli lo, kan thekpi nelitum actor lo, lo. Mungcha jai, mungcha jai. Bai kalang lo ta. Sutara, sutara, sutara. Bai kalang lo ta. Mungcha na, mungcha na. Nelitum sitame labangso alangsun along an nangkahumri kevang lo, don marli atum. Lasi non alanglitum sitame video shoot bom jo. Lasi non abangke jo, la lo alangsun ta. Alangsun amen na patini ne lang lake, alangsun amen na kopi tong ir tong achilonji lo ne. Alangsun akimi lang, chethang oi lang, lasi jo, lapu kedam atovar ta ave jo. Jo. Kedam atovar ta ave. Lang thu kelang lo jo, adon don ta ave, yat ta ave jo, kap krak nangtu un-e mate de. Labangso alangsun kelang nami aphan siksak o lang. Jo. Langme o ma. Labangso adim, labangso place amen, labangso area amen kosonsi ir nangji ma, labangso waterfall amen. Nangsi kamonsi lok lang ho. Kopisi ke ir nangji ma ke. Koson lo ir nangpo lo ho. To ajat sitame jumisen pen ason nangli irdet tha to. Hadi? Alangsun kelang pen. Clojir alangsun. Oh, clojir alangsun. Chok lapu ta he. Oh, jumisen lapu ta. Clojir. Ladak abang de signboard nangtarlok nangpo. Oh, signboard banai nang. Om, signboard banai nangpo anpar langme-o po. Alangsun po. Om. Chinthong ahavar alongsi dolo lake Clojir alangsun pu le pathir-detlo nang, Umlafer lele. Oh, lele channel Umlafer. Umlafer pen Langhanjar adak lo he. Angbong lo. Angbong chitim chit lo. Lapu ke Langhanjar atovar, kedam atovar lo lapen lapu abangke Umlafer kedam atovar lo jo. Umlafer pen Langhanjar adak lo labangso alangsun kedo ke. Koson lo guys, labangso alangsun amen badu sitame ir-e lang mate ir patini ne lang. Lasi nanglitum kosonsi matha-i labangso alangsun amen Clojir pusi nelitum abang bipo pulo lapen chilon ma chilonle ma, machok machok chemat mate kopisi kebi si chilonji ma nanglitum sitame comment box along nangpachini-ik tha don marli atum. Lapen jongsi labangso alangsun langmesen pulote like, comment, share and subscribe abang tini rinot. Idhar dekho. Tum sitame nanghumri tha don marli atum labangso alangsun hedi. Langmevek an jo nanghumri tha nanglitum sitame. Sitame hedi camera abang dak pensi chiklik rong lo jo. Alam abang hedi. Jo, kedam athai ave mati di. Kedam ahor ave, kedam atovar ave. Amatsi apuan abang pali un-edetlo don marli atum. Nangpaklang pon un-edetlo lapuan abang. Pen non abang sitame neli jirpo to nangpachinipo, lapu abangke disco kan thekpiklo lapu abang jo, lasi jo. Jo. Jo, kekan lok lo lake non ta. Lapen lapu abangke alangli Lunsepo, non Lunsepo kimi, Baburam Teron. Sap o lam thanji ma rat aphan nangli kopisi than pachiniji. Neli pen neli lun jongsi arjuji pulote BR Teron. BR Teron YouTube channel along dam-iknon. Haladak nanglitum longpo neli lun kimi non nangpaklang bompo neli non lun kimi dolang. Lasi nanglitum arjuji pulote BR Teron along. Nanglitum BR Teron channel along humri dam-iknon. Lapen subscribe lang pulote subscribe non, share iknon, like, comments nangpidun-iknon. Lapen alangli sitame jirni jirthom ba dolo bosar nangli. Jirni lo. Jirni lo di pa-release ta. Jirni lo, lasi nanglitum sitame hala BR Teron pu alo search dun YouTube along anpar nanglitum sitame alangli YouTube channel sitame theklongpo don atum. Lasi nanglitum sitame un an pen cherap thai ili Karbi hijan mati di. Lasi cherap chitu nangpo, subscribers sitame pabat dun nangpo, like, comments ta pidun nangpo, lapen share sitame un an pen ke share pi nangpo athe ilitum Karbi hijan jongsi Karbi alun charjuje mate langle subscribe kre pute di ba khei ke ilitum Karbi alun ke karju atum sitame kompik, album video sitame kelang atum kompik. Lasi kachinghon siroi nangji abang ke lalo, nelitum sitame, neli channel along sitame nanglitum subscribe lo, lapen nanglitum channel sitame nelitum sitame subscribe lo. Lason lo jo, che subscribe siroi nangpo lapen che support siroi nangpo donmarli atum. Lalo. Choro lo donmarli atum, pini a video abang, pini a vlogs abang la-an ningtonkok lonang, dome thakme, kurvangthu.